Lo kënnt Der soen, dat do ass jo pure Populismus. Mm-mm. Pure Populismus ass, 10 Prozent Mindestloun méi ze fuerderen, 6 Méint virun de Wahlen, wann ech virdrun 9 Joer laang d'Mindestlounempfänger emol net mam engem A bekuckt hunn. Populismus ass, ze soen, mir hu keng Rentemauer, mer hu jo 18 Milliarden an der Keess vun der Rentekeess, da brauche mer dach näischt ze maachen un de Renten. Sidd roueg, leet Äre Kapp a Rou. Dat ass Populismus. Populismus ass, plötzlech e Mouvement en marche hei zu Lëtzebuerg ze kreéieren, fir op en Zuch ze sprangen, wou ee mengt, datt a Frankräich deen Zuch awer gutt fuere géing. Fir dann awer am Endeffekt net wéi a Frankräich effektiv Leit vun alle Borde matzehuelen, well wenn een de Mouvement En Marche a Frankräich kuckt, dann hutt Der vum lénke bis zum rietse Bord, zumindest vun deene Parteien, mat deenen ee seriö schwätze kann, Leit, déi sech an deem Mouvement En Marche zesummefonnt hunn. An hei zu Lëtzebuerg gëtt dee Mouvement En Marche dorop reduzéiert, dass déi lénk Parteien all gemeinsam géint csv marschéiere sollen. Dat ass net e Mouvement en marche, dat ass eng Marginaliséierung vun engem groussen Deel vun der Lëtzebuerger Bevëlkerung. Dat ass Populismus.